Mémé Déwa Ratu. Kadi rasa lega liang manah titiang kadi mangkin. Dadiné tas nak bajang jaman jani. Jak mula seken 180 derajat malénan ngajak bajang-bajang jaman kuto. Yén bajang-bajang jaman Ida, jam 4, jam 5 suba bangun. Nyemak sampat, nyampat, ngepél, mai dara nasi. Yén bajang-bajang cara jani, cara tiang, jam 10 mara bangun. Bangun jam 10 kadén langsung nyemak sampat. Dong. HP paling semalu jemak tiang. Nyemak HP paling semalu. Konéng noman masumbi, suba mafoto. Coba HP selfie. Satu, dua, tiga, cekrek. Upload di sosmed. Becik nu gedé niki konéng man masumbi. Wih, Déwa Ratu, konéng ada 5 menit tiang upload foto. Ada ngajak siu nak ngelék-lék foto tiang, Bu. Dados ngelék-lék, oh, nge-like, nge-like maksud tiang. Niki, Bu, kan jenak truna-truna, kan kena bajang-bajang. Ih, Déwa Ratu, kanti kurang pisaga milu ngelék-lék foto. Nge-like foto tiang. Ané paling takut tiang jani kok. Kurang menéh, Bu, nggih. Apa buin tiang pisaga selat tembok niki. Nyanan jak timba bungut tiang mensanal ini. Tapi sing ja terus kan tiang kénten, Bu. Nah, kadang-kadang rajin tiang. Bangun masih jam 3, jam 4 nika, Bu. Bangun ngencah, tapi kemudian tiang jam 3, jam 4, sudah jaman jani bangun. Kadén tiang ngeliak di natah tiang jak pisaganya. Déwa Ratu, yé, neng tiang raga ngemel-mel pedidian dini. Iraga nak dadi panyeroan di jagat Candra Negari. Ngiring dasa pamargan raga ngistrin didian sané mapesengan Diah Matsaryawati. Ida nak masemeton sareng kalih. Sakéwanten, apa nian biang? Yén ragané mih Déwa Ratu, ja ayu, anak, seneng ka pura-pura, seneng ka tirta yatra. Yén rainé niki, Bu, ané iring tiang. Saja nak bumi linggah ngajak liu nggih. Ada yéné leser. Ada yéné ngeseng. Ada yéné tetep, ada masih ané. Duh, yén ajak tiang Agung istrin tiang niki nggih. Ajak tiang malancar, iring tiang malancar, kénten mangko seneng ragané. Coba ajak tiang masekon-sekon. Peluk. Mangkin pang ten duka Agung istrin tiang. Paling melah, tangkil dumun Agung istrin tiang. Aduh, Agung istri, durus nak medal mangkin, aduh. Wéh, nyén to uyut? Yé, niki titiang panyeroan, aduh. Yé, Luh Jepun né. Yé, titiang, aduh, Agung istri. Mat, ngujang di sebak-sebak. Oh, nyebak. Kepenteng tuh nyak nyebak, sira nika tuh nyebak. Ada, saja nak makuping di samping. Sing ada gelang orang nyebak. Wéh, tuh, yén nak makuping, nak mulah di samping, jadi ap cunguh wastané. Manapi nika, aduh, au, lebak nggih, lebak nggih, lebak. Mula bongol kuping itu, Put. Kuang pereksang di bani ke dokter PHP. Oh, napi nika dokter PHP tuh? Sing nawangi dokter PHP? Kan uning tiang. Tuh, tongos reparasi kuping. Ah. PHP adané. Dados PHP, kan ja PHP nika dokter THT, kénten, aduh. Apa tuh THT? Telinga, hidung, tenggorokan. Oh, gitu artinya? Mirip. Ada, ada lah, tuh. Nawang. Yén Yéning PHP to, uning to PHP nika. Apa to PHP? PHP nika penyakit menular seksual wau PHP nika. Wéh, nengah nih. To HIV adané. Wah, HIV nika. Ada yang PHP nika. Ah, meneng, meneng dumun. Oh, wau tiang inget nika to. Yéning PHP nika, uning to. Apa to? Pemberi harapan palsu. Nika wau PHP. Cara tunangan tiang malon-malon. Jak sami PHP. Kanti jomblo tiang mangkin. Jomblo nyini? Nggih, jomblo tiang, aduh. Nah, ditu baliang ni bani nak truna besik. Oh, tiang alih to nak truna. Mat, apa kal nyalih? Yén tiang durén wau tiang demen to. Yéh, tundén ngalih nak truna durén. Oh, né kata durén. Sing, apa durén to? Duda keren. Ah, ja. Kéto jangan jani, makin yuk, eh. Awak bajang lagi ngalih nak duda. Yang penting tidak merebut suami orang to. Ah, awak gila, nah, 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 nah. Gelah kal medal, antiang, antiang, gelah di jaba. Singgih durus atu, dagang istri. Méh, ya pun. Dan kan ampun tiang nikah wau. Pun. Dan cara nak alih kula dagang istri tiang niki. Ya pun. Ini tiang aduh dagang istri. Wénten napi to? Ya pun, napi jelahin awaknya aku kada. Oh, napi nika sané makada? Di era globalisasi, di zaman milenial buka kéné, semetoné kari seneng mirengang drama gong Bali. Yadiastun bumi suba ngangsan canggih, yakti to. Suba ngangsan modern, ngangsan modern. Suba ngangsan uyak sosial media lan global IT. Uyak sosial media. Kari masih semetoné semangat lan antusias. Oh, to, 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 to. Ubur, ubur ikan lele. Cakep. Tiang menghibur, tepuk tangan. Ya, ya, ya. Sulit. Sekat-sekat jangan melapor. Ya, nak kenal, nak kenal dengan Mas Surya. Pun, kada nak sing kéné raméné, Bu. Oh, ramé. Ramé. Eh, ramé, yén sétra mau sepi. Mula saklek bangka nyén ngiring gelah. Jangan saklek né mantan to, bangkané durung. Kari seger-oger tiang niki. Ah, dang ini. Lah, gelap pun. Lah, pakai. Lah. Ulian ramé, atuh lah. Ramé, lah. Ya, kita orang nak ida dané semeton pamit ya, kayaknya. Wéh, ngawak nih, aja tuh nama pamit semetoné jak. Bang kénten jené 20 menit ya. Udah duni ring dia, tuh udah istri jak. Lah, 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 lah. Mana dia jegég tuh, tuh, udah borak tuh. Wéh. Seken jegég lah. Seken. Wéh. Jegég nak tong banjar di dian tuh, ngomong kan gitu, sing bejeneng bengong. Wah, nyén korang ni sing bejeneng jelema. Kan kénten maksudnya atuh. Sing bejeneng jelema sakadi widodari. Ah, ceket pun. Jadi tuh. Aduh, ya pun, ya pun. Ngerenep, ngerenep, eh. Ya pun. Ya pun. Yang pun sewai-wai nih, Kak, ini gini, Bu. Aku mau gini. Ada sing dekat ke duit. Lah, koné manjus nih, pun. Eh, panyusin lah gelah. Aduh, matangi niki. Tau, pun. Panyusin lah gelah, pun. siramin, kénten naé. Nah, kéto maksud gelahé, siramin gelah. Suba kéto lantas, payasin gelah. Aduh, di kéné-kéné jenek kadén baby sister rasané tiang. Yén baby sister mapunak alit-alit tiang saja kéngkén. Niki masalah tiang mapunak lanjut usia kadén mulih 23 bakat empu dia. Wéh, ngawag nyi. Nyén korang nyi nak lingsir di bagja 23. Dan sing teka nyi gelah mabajang kéné semriwing, semriwing jak ngawag nyi. Napi semriwing-semriwing tuh? Kéto maksudné pun. Aduh, dados nak bajang, nah, jalan apa? Biar kidik tuh, pang langsing lanjar cara tiang, ha? Wah, ini. Nah, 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 silakan lah. Oh, silakan. Tuh, ini apa ini? Ngiring-ngiring. Jantos dumun Atu. Perhatian apa pikir niki? Atu tunian riki masiram. Tong takut, ento nak ngintip niki tuh. Nyén, suba kabani ngintip. Nyi, mara ja demen ngintip. Yén tiang kena multi nika tuh. Uning atu multi. Apa ada multi? Intip tiang tuh kan. Intip kasih tiang tuh kan. Mula buang nyi. Mengket nih. Suba-suba gelah mapayas nih. Sampun Gus, wéh, 200 jegég. Adi jangan di film-film itu jegég lah. Seken jegég lah. Adi film-film. Artis, artis gelah artis. Luna Maya. Ah, dah, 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 Luna Maya, dah. Fujianti Utama Putri. Dan sekadi di Bali-Bali TV ini kan tuh. Nyén orang ini Bali TV. Ah, sekadi barang Desi Waktu. Ah, nah. Oh, ini orang lah. Kénten atuh suang galih, kénten ya. Cara barong, sing ada. Nah, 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 nah. Banyak cara barong. Jalan jadi ngigel barong. Wah, ngigel barong, ngigel barong. Wah, emansipasi wanita ini. Emansipasi wanita. Abang saya nak wani-wani kan, kan? Wani-wani, Bang. Nah, lo harus bisa ngigel barong. Pokoknya ngigel barong tuh CGT. CGT. Cenik gaé tuh. Cenik gaé tuh. Yang kayak juara satu ngigel barong. Ih, naé ditu, naé dia malu gelah di duri. Yé. Gelah sih. Oleh duni ngerempet ke dan tiang nak bisa ngigel barong. Oh, tiang deh buka ke dan tiang udah tebak. Iya, gelah, gelah tadi. Iko. Agat tiang sai mau balik ragané beli-beli TV, Bu. Bisa tiang kidik ngigel barong. Eh, terus saya ngigel barong. Ngigel barong. Ngigel barong. Gas. Dadah. Aduh. Aduh. Aduh, nika wau, aduh, dados siko. Adi, aduh, di malun dia, aduh, dados siko. Sing munyi nawang. Napi nika? Anak muani-muani kan di malu ikoné. Sing nawang nyi. Iko. Kancut nika tuh, kancut. Kancut tuh. Kancut. Ada gelah iko. Nah, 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 nah. Eh, jangan jalan, jalan, jalan barong. Jangan dia berpikir angkat yang idang iko nika. Yé, ngigel barong. Lah, di duri nih. Di duri, aduh, udah istri. Orang goyang. Jangan merasa tuh. Sing. Anak otomatis sih. Wéh! Ya cara bemper motor rasanya. Kejlek cepok, dia kerjak. Eh, aduh, Pon. Napi nika kelenteng? Iki, Pak. Pon. Suara cantik. Kanan tiang, mana tiang, maya sakan. Suara muda malu bercanda. Ada né buah sapa medal gelahé buka jani. Kéné pesen buké. Ngelah pesen gelah nyama. Mbok Agung gelahé Diah Prameswari. Cek kadi rasa telah kurang tangkilina. Mula demen pesan mbok gelahé ka pura-pura lan Tabanan, Pon. Duh, Bagong Isti, mriki nuwun. Iraga nak maagama, apa buin agama Hindu? Wénten ya dalan, wénten ya, tapi wastané lain. Nak patut iraga tangkil ka pura-pura. Nunas ica, tuh. Dan jero aduh. Piring tiang melancar, mantan aku senang. Oh, sing mbok gelahé gén aju manyi. Mbok gelahé gén nyemekan. Dan aduh kan senang masih ke pura-pura tuh. Jangan gelah ke pura-pura. Sakéwala pura-pura dalam bahasa Indonesia. Udah, aduh. Apa pura-pura dalam bahasa Indonesia? Pura-pura, pura-pura ke pura, aduh. Ah, jeneng ni. Nah, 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 nah. Suud tong malu bercanda. Né jani, jalan ngiring gelah temu ka puri. Kadén adi kurang disangkep di puri. Oh, kénten. Nyén nawang gelah panggih nepang sing paling gelah alihna. Ngiring, ka pura. Kénten, titiang mata ngiring ka puri. Sing menyet Ida Urék. Kadén sing buka kekéné penonton rauh. Tepuk tangan nuwun sareng sami. Ajin tumbén. Ajin tumbén puniki. Titiang masolah adi mangkin jeg adi asapuniki, ida dané penonton. Niki nyinayang. Seni budaya Bali inggian dramaga sané mangkin sayan-sayan rajeg kawéntenan. Sangkaning sira, sangkaning ida dané majanten. Tepuk tangan malih pisan. Punika mangda semangat. Majanten kayang kawengi ring titiang puniki ida dané. Maka teh. Ada né déwék dini. Memarekan dini di Ngiring sugra titiang. Ida Déwa Agung Lingsir. Dan sandang malih maosang indik kawéntenan. Punika teh awinan titiang lega liang kadi mangkin. Napi malih Ida Dané sampun surya. Wénten raris titiang riki mamarekan. Maka patih utama kabéng wigang Puri Candra Negara. Yén rereh anggulikan titiang sampun punika dados manggala maka dulang manggah Puri Candra Negara. Tapi malih sané mangkin, Ida Déwa Agung Lingsir sampun midabdabin mangda jagat sida kerta. Pamekasné, duaning wénten pawecanan Ida mangdané titiang kairing antuk para pangabih sareng sami, wau danda tanda mantri. Mangdané sida ring galah semengé mangkin ngawéntenang paseban, ngawéntenang para menawita. Wénten sané mabuat pacang baosang Ida. Nah, pang sing sangkaning déwék kasih paseban paruman sané mangkin. Renglah, déwék nangkilang Ida Déwa Agung Lingsir. Ayo, mamitang lugra, mamitang lugra titiang Ratu Déwa. Duaning sampun mawasta panemaya kada. Midabdab, parum ring rahinané mangkin. Wau danda tanda mantri sampun. Maka sami napak iriki ring balé pas. Durus tangkah. Durus. Medal, medal, Palungguh Déwa kadi mangkin. Tiang sampun sayang. Mamitang lugra matur sisip titiang Ratu Déwa Agung. Ring galah sané becik puniki. Yukti angob titiang ngantenang ri sapamedal Palungguh Paduka. Ugi titiang nénten keni kacakra inggih bawa-bawa. Yaning kabilih kangkang. Menawi wénten sané mabuat. Sané jagi medalang Palungguh Paduka. Durus, durus sabahang pawecanan Palungguh. Mangda sida titiang nampa nyuwun ri kawéntenan. Sing genah kekenal. Nah, sajan Bli. Pinaka tedung jagat iriki ring Puri Candra Negari. Kawéntenan ri sapamedal Palungguh Cokor Déwa semengé kadi mangkin. Sampun siaga katangkilin antuk bau danda tanda mantriné sami. Nanging titiang prabawan Palungguh Cokor I Ratu. Napi minab wénten kosekan ring anyana, lédang Palungguh Cokor I Déwa ngruntuhang wecana. Mamitang lugra titiang. Madaging sakadi atur pangawit titiang. Minakadi ya Paman Agung. Punika taler Paman Agung. Napi menawi sané makuat? Mawinan Palungguh titiang ngawéntenang paseban ring galah sakadi mangkin. Yéning kabilih kangkal Beli Agung. Durus telang pawecanan Beli Agung, Beli Agung. Paman. Ayo, Agung kéné nganu. Ya, pangabih gelah dini di Puri Candra Negari. Begitu masih adi ayu pramin beliné. Lah nitahang anaké buka Paman. Apang nangkilin gelah dini di paseban. Apan ada ané sarat lakar baosang. Inggih napi punika? Man? Inggih, ikilah. Paman suba pada nawang. Puri Candra Negariné kawawa ban Puri Cakra Negari. Dini ngentelah tusing nyidayang makelid. Ané buin nak besik. I Cening Bagus, Radén Jaya Sengara, Raja Putra ditu di Puri Cakra Negara, ngarsang mokan lakar anggona rabi. Apan mokan gelah maka dadua, Cening Ayu Diah Prabaswari, tekening Cening Ayu Diah Matsayawati, suba masih madan pada. Sesubané kekayun-kayun ban gelah. Lah lakar nyukserahang okan gelah irané. Gelah ngidih tetiman jani tekening Paman. Angga Paman patut. Pamekas Agung. Mamitang lugra titiang Ratu Agung. Nanging pawecanan Palungguh Kura Déwa. Ida Déwa Agung Putra saking Cakra Negara. Makayunan jagi ngambil. Ida Hyang Silih. Kayun Palungguh Kura Déwa jagi ngaturang Ida Diah Prabu kadi asapunika. Duh Agung. Titiang wantah maka pangabih. Patih utama iriki. Palungguh Kura Déwa maka tedung jagat. Maka pamutus. Titiang wantah tedung jagat. Kadi asapunika mungguing sida antuk titiang. Sing menah yang kéto no. Saja buka atur beli. Atur sisip titiang Ratu Agung. Napi malih aturang titiang ring Palungguh Cokor Déwa. Yén sampun kadi sapunika pamutus Palungguh Cokor Déwa. Duaning sampun manut puniki ring grestané, driki ring purian. Asapunika taler ring pakraman. Duaning wénten puniki panggihin titiang ring Niti Sastra. Semara wisaya aruang pucuking mayusia. Yéning sampun punika mayusa 12 warsa. Sampun Yudistis Sastra kéto raosang anak. Nah, saja. Ané duurang, mangda sida katur. Nanang adéng-adéng malu. Ida madué uga kekalih. Nah. Béh, Radé. Arin Ida né sané kayun antuk Ida Déwa Agung Putra saking Cakra Negara. Mirip ada sastrané ngenah. Mapan anom sesai dong ngulik-ngulik sastra, ada jangan bantang dini. Nang jarang anom iki. Beli Agung. Tukadé raga idup dini di bumi né. Madasar ban agama. Agama né madasar masih ban sastra. To anggon iraga tetuladan. Anggon iraga titi pangancan dini idup di bumi. Ada sastra né maosang. Ayua kita ngalangkahin karang ulu. Sing dadi to nyén raga ngalangkahin ané duuran. Sing patut pajalané to di. To bilih-bilih Ida Dwagung Istri. Ida pinaka sesuluh niki ring jagat. Sing ja patut pamargi kéto. Ada kan sing ring sastra raosang anom. Yén dini di keramén mirip sing ada lén kéto. Wah. Nawangang titiang Ratu. Muda-muda paman megan ini. Mamitang lugra titiang. Wah, nang idih ketimbang tekening paman. Man, man, man. Adi kéngkén. Mangkin dumun Beli Agung. Yén nokan Beli Agung sané dumunang. Ini ah Prabaswari. Ipun cekiek. Tur kuat. Sinadangan ngemelihan anak lanang Beli Agung. Lian tekén nokan tiangé. Kén Beli Agung sampun nemu. Nokan tiangé. Idi Amat Saryawati. Ipun nak ina goda. Sira sané arsa Beli Agung. Ngambil ipun dados rabi. Nika sandang kayunin ipun. Ih, pang ané suba liwat. Sing ada okan mriki, kéto masih okan. Ngantung aku dadong patuh. Wah. Iya, iya, iya. Ya, mapan ada atur buka pramin gelah. Ané jani juga gelah. Ané jén yogan gelah asang tekén cening bagus daya selalu. Tuh, ané lakar sukserahang gelah. Mamitang lugra titiang. Aduh. Yén menawi kadi asapunika mungguing pamutus malungguh punika. Titiang lantas sairing, titiang sadia jagi ngénter ring jeroné pamargi. Sampunang palungguh punika sumedia malih ring padéwékan. Ayo suba kéto. Pun cekang paman. Manurung. Ing lah kemudian. Terus palungguh Cokor I Déwa memangku. Pantes ngitungang anak luh aukud. Pantes ngalih kurenan kéweh pangenah. Sajan anom, jelékan tekén kedis kukur sing makampil. Lebihan kutur sing maragatang kikil. Jadi anom, itu sama jelek. Dan suba yang tu. Mana tuh? Tekén wecanan Beli Agung gelahé. Anak kénkén kepalan. Apa kuang pican gelah? Apa kuang pican gelah tekén paman? Waduh. Sampunang, Palungguh. Menawi para déwa nénten éling. Sira agung pangabih duwé driki. Yén indik pamargi Ida Yana, pangiang titiang. Menawi ten kakayun antuk Palungguh Pedéwa. Yang bilang. Oke. Oh, dayan paman. Sing kekenang gelah, Paman. Ané jani kéné, Paman. Kénkén jeman Paman ngéko winaya. Apa ngokan gelah? Idi Amat Saryawati, sané kambil dados rabi, kema ka puri Cakra. Yén suba okan gelahé dadi rabi ditu di puri Cakra Negara, apa kal tagih Paman? Kelebang gelah. Kadi rasa padéwékan gelah, kelebang gelah, Paman. Waduh. Oh, sampunang. Titiang sampunang siap. Titiang ten pati mampu. Anu bénjang nika kayun. Undangné téh Ida Yana dumun. Emang malah titiang akéh tak tonton. Akéh tak uning bénjang. Baik, ucap. Pangiang Agung ngéko winaya, mangda sida anu Yana. Matemu tangan kelawan sira. Putran Ida Déwa Agung saking Candra. Oke, terus balik ke Palungguh Pedéwa. Sampunang malih semuanya. Nah, jadi kénkén ja, pragatang, gelah lakar mawali ka puri. Bekas, rum-rum Ida Iraga, mana tan éling, pangiang titiang mamargi puniki. Terus Palungguh Pedéwa. Gelah mawali ka puri. Iya, terus, terus, ya. Yén suba Agung bang mraga anggaé buka kéné. Élah, élah, bang kéné Agung. Malih, Ida Déwa Agung Istri, Ida Baris, setata mapaica ring déwék. Yang kayun-kayun itu. Sira ten kayun. Basasang punika, Ida Déwa Agung. PKK asli niku. Padat, kental. Tapi pada siki keset. Walau lén malu nyambatang Ida Agung, yén sing pragat baan gaé buka kéné. Lantas ngatepang anak luh besik. Di kuda kayang lansia, ngidang mabesikan baan Ida Agung. Dua ratus, antus, jeg élah baan Ida Agung. Kadén ci banci maluung san. Kadén ci banci mabagusan, kadén ci banci maluung san ci setata. Setata. Ayo, jumajang samanta jana. Sama dengan pangardin Ida Sang Hyang Widhi Wasa betawang ci. Iya ya. Kebiasaan yang busuk dan buruk. Mara ajak ngomong amonto, mara bang munyi amonto, mau ilang. Ya, yo. Sakéwala sing kéngkén. Didian ngaturang ayah dini sing kéngkén. No problem. No what what. Tak apa-apa. Tanpa soplar hidup lebih tenang. Lebih baik sendiri daripada ramai namun diabaikan. Masa tiang mara pesu, tiang mau caca-caca deh. Bin orangnya gini, bin orangnya gitu, orangnya ngerem puyung kan lah. Orangnya layangan pegat, orangnya cenik, orangnya selem, orangnya sing misi apa, kita kengket ada nyet lemu tetep setata. Wéh! Ya, cara mau gambar di pulau, Ci. Peta kéné apa, Ci? Pantes mesti jadi kéné. Orang kéné munyi kéné apa, Ci? Diastun cang mau gambar pulau, apakah ci ke Danau Baturiti? Betul. Keberatan. Jelas. Jelas cang keberatan. Dini di Cakranegara, eh. Sing ada banyakné beratan, Ci. Ini penting cara, Ci. Wong cara cang, wibawa. Hei. Oh, sang rengo sojar soplar. Oh, atian kedek-kedek atian ucil. Luwih binasmi tanpa puitu asti mulun kaya makin kerudil. Cang pedih nih. Berarti cang pedih nih. Cang melekas nih. Jejoh, kita jejoh. Jadi. Agung ya. Ayo, nek diadung sanci mara gedé kan. Setata ki ngacang-cacang. Tuh, cacang cacang kejen bang, cang tis pedih banyak cang gedé cara ci. Cacang cacang, cacang. Ci nak gedé banyak gedé cara cang. Oh. Mau payu cara cang. Benar. Sita gedé. Oh. Ci. Olahraga pagi. Hah? Olahraga pagi. Lari pagi. Wih. Mara ci bangun mulai. Nyén nguber. Nyén nguber. Olahraga pagi mulai beses. Oh, badan sehat, payu pesu semuamu. Olahraga pagi. Olahraga pagi, ora silo. Ya gitu. Mara bangun mulai. Selesai. Lengah-lengah, Ci. Mara bangun buka pintu malu mara mulai. Terus dia buka pintu, tomblok di pintu, wéh. Leh, gitu. Mara bangun, ngeték lu kunci, mara buka pintu, mara mulai. Ah, lengah gitu. Mara bangun, ngeték kunci, buka pintu, wéh, majalan tadi turun tangga langsung lain. Iki sing misi majalan, majebur, gilong mati, oh, doang, Ci. Nah, coba, mara bangun, ngeték kunci, buka pintu, majalan tadi, turun, mara lain. Olahraga pagi, sehat. Ya. Sing cocok lah. Cocok, ya maksud itu. Cang bejeni-jeni orang cim lain lantas, yang ini, ini, itu nggak ada delay yang pendek ya. Wih, ini lain orang kita paling. Olahraga pagi sih kita. Olah makanan. Makanan yang bergizi ya, Cang. Hah? Makanannya bergizi ya, Cang. Cang satata, cang makan bergizi, Bar. Hah? Ya, sing gizi itu ulung, ya. Apa? Yoren ngelawan, Ci. Makan yang bergizi itu cara daging bohong. Ah. Oh, beati. Apa? Beati, beati. Cara, cara. Makan ati. Makan ati. Cara bayi-bayi itu. Ah. Bang makan ati, yo. Wih, pertumbuhannya sehat. Oh, cocang nih makan ati sehat. Punya otot, eh. Cang sing percaya, Bang. Sing percaya. Méjan lagi numah, cang makan ati berag ya. Takon, cang wis né. Kéné to. Méjan, méjan. Hah? Udah méjan berag di méjan. Oh, saut dia. Kéné to. Aduh, ucil, ngelah panak, ngelah mantu, ya berangkat ngomah kan. Makan ati, méjan, cil, makan ati. Aduh. Aja, cil, lah, makan ati sakit ati to. Boleh. Boleh, makan ati, makan bé ati. Makan bé ati. Oh, badan ci sehat apa né? Sehat. Otak ci cerdas. Dua. Contoh né mémén cangé. Oké, dong. Ulian makan bé ati, panggil ke presiden né. Wih. Untuk mewakili PKK se-Bali. Udah doang. Panggil ke presiden. Mara ka jumah pun saking demen cang. Gosong cangé mén cangé. Oh. Ajak cang bapak cang. Adéh cangé, lén cangé, bapak cang. Gosong cang. Amun cang surak-surak pun memang. Sombong ki. Sombong orang sih. Dadong cang sing makan ati panggil masih. Presiden, presiden panggil. Gubernur. Bupati. Lan. Tuhan. Mémén tidak kuda ninting. Bapak. Sombong ki. Dadong cang banyak, itu vaksin sombong. Tuh, mémén ki mara surya lagi bungut. Hah? Dadong cang bleganjur, surya sing sombong dari ki. Aduh. Sakit. Bangko, dah dadong situ bangko. Apa lagi? Bangko. Halus beda jarak tua nah. Ini orang ki bangko-bangko. Halus beda kayak dadong cang ah. Apa, apa? Lah bedek. Umur di Selokan langsung dulu patuh deh. Patuh dong. Ya. Aja nih sombong ki. Cang sing perlu sing tip gitu kalau orang ki lari pagi lah, kalau orang ki makan ati cang sing perlu. Is. Cang bersyukur lah. Walaupun cang amone-amone, cang picang ke di Ida Sang Hyang Widhi, né syukur cang. Cang bersyukur, cang lekad dadi manusa, kan cang bersyukur. Lekad dadi manusa, kok bersyukur, kok? Upabhogaih pariyattam natmanamawasadeyat cang nalakuin manusiam sarwa tata tanur labamu. Kok bahasa aku tuh? Bahasa Betara tuh. Itu bahasa Betara, bahasa genep ya sing kena, ya. Jauh ajak Betara Dewa, biasa ajak cang orto. Oh, Dewa Wisnu. Dewa Siwa. Dewa Brahma. Dewa Mandlo Dumah. Sakan jur tanji. Aduh, yang sombong, iki mara dadi gedé. Cang bersyukur dan nak cenik, kerana cenik to mahal. Jangan orang cenik mahal. Contoh. Contoh nih. Mobil. Mobil. Mini Cooper cenik mahal. Kulu. Lo. Mini pom cenik mahal. Rok. Rok. Rok mini mahal. Apa nih? Ning nganggo. Ah. Tadi sih gitu. Rok mini ning nganggo. Sama dengan si melecehkan wanita tuh. Maksudnya? Di mana wanita dilecehkan, di sana akan ada kehancuran. Berarti sih gitu. Kawan sih. Ada artinya wanita. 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 Wah, wajahnya cantik, baik hatinya. Ni. Ni. Oh. Niatnya apa lagi? Kalau ada maunya. Ta. Ta. Tapi kalau nggak diisi ke bawahnya, bujurlah perutnya. Banyak tangannya dong. Awak. Ini, kurang nyambung nih kita, Bang. Pokoknya sing jén kenal nagih melali sing jén bujur mau nih ibu kuan utang. Tapi jangan bersyukur ngelakukan. Masih berikan. Yang cantik kan ngalih-ngalih kurang itu, ané jegég. Jegég. Ané apa? Ané sugih. Benar. Ané dua kali pis. Ukuran cang dua kali pis itu ya. Tipe kali dua kali pis. Dua kali pis ukuran cang. Berarti kurang lagi pegawai negeri. Berarti kurang lagi PKK tuh. PKK maksudnya? Yang baru mangkat tuh. P3K itu lah PKK. Oh, itu. Berarti kurang lagi pengusaha. Sing. Pebisnis. Sing. LC. LC kurang jauh orang LC. Kurang jauh, dua kali pis dodo. Ah, gitu. Di jauh jangan pis bakat gitu. Kok dua kali pis? Jangan di lemari bakat. Jangan di laci bakat. Oh, jangan di bedeng balang jangan. Seluk lah pakat. Modél tuna né. Modél tuna cai, cai, cai. Seluk masih. Pakat. Pakat, eh. Pikir cang. Coba jangan sing pakat, eh. Iya, yang gitu. Selap cang ke selap. Selap. Seluk masih. Pakat, eh. Pakat, eh. Apa? Lato-lato cang, eh. Iya, malah ngeh, ya ada, Bar. Sing kurang ki dua kali pipis tuh. Dua nyiksik pipis dia dan kurang gitu. Orang cang yang dicong cang pis makan, kan? Udah melengah gitu. Gitu gua mau kurang dan belak. Tadi rasa cang barang itu dan sayang aja ajak tunang. Ih, sombong gitu. Tadi rasa apa tagih tunangan cang kalau bang cang ya belak. Ais. Tagih kéné bang cang. Tagih gitu bang cang. Dan bibi ben apa kadén kita tagih bang cang. Apa tagih bang lu? Suun. Bang sih. Bang. Cang sayang. Apa sayang? Ci lengeh suud bang ci sayang. Suud ya tuh. Wah, saya ada si hubungan benar kayak gitu. Oke, itu. Nah, karena tuh ada problem ya tuh. Ada problem ini tuh. Ada masalah. Masalah ini tuh. Ada besik kita ada sing ngidang cang isin, Bar. Kéngkén ada apa lah nagih kan isin ngidang isin. Nagih és. Nagih és sing ngidang. És, és krim lah nagih. És campur. És jus. És apa lah nagih nih? És kudo misi pelok lima modif lah. Muji és kudo mobil lah tuh, nang. Tuh, boh. Tuh, bahasa ngidang cang isin kena, ya, Bar. Ada. Eh, cang rinci. Yén ci ngalih calon kurenan tuh. Mau belanja ci ngaba pis 10 tali. Benar. Kamu mau belanja ci putus. Susuk ben 2 tali. Kok ngaba pis 10 tali molas belanja ci alias susuk. Itu saya mau jenang gini, kambang nih, nih sing jegég-jegég lah, nih jelek lah, jangan semua jelek. Yén pikir-pikir, cang munyi sih. Pikir-pikir, gitu, Bos. Yén pikir-pikir, cang duang ki, Bang. Ki. Cang. Ki kula duang, cang, tapi ngungkap-ngungkap masih kene. Apa yén nak? Maksud itu apa-apa dong? Nah, ki kan duang ki saut kok bang takon cang jani. Oh, cing bang bertanya nih. Aw. Oh, yén cang jawab harus manupah. Mencang sing manupah, mencang mau kena jangan pikir. Nah, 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 nah. Man meci upah, Bar. Ini dong. Yén ci ngidang nyautin pertanyaan cangé, cang kal nganong ci. Cang ci. Ais. Yén ci sing ngidang, berarti cang makanong sik cié. Nah, nah, nah. Apa yén sing sesep, sing nyak macelep? Yén gua sesep, ada nyak macelep. Yén gua macelep, aku, aku. Oh, situ. Si aku, aku tuh. Jawab malu nak pertanyaan ci kéngkén gitu. Nak nyesep permén. Eh. Nak minum Aqua. Nak nebak saté. Mana apa? Nak nyelepin benang ke song jaumé. Sesep benangé, yén bo kekeh nyak macelep, yén bo macelep, aku, aku nih, aku, aku bakal lagi, aku bakal lagi. Nah, rani banci doang. Kerana apa? Batu ento ke telaga bisa nyilep. Ulian batu, Bat. Pelih. Ulian telaga dalem. Pelih. Ulian yén liu. Pelih, pelih. Karena batu sing bisa ngelangi, kita pelih. Batu apa ngelangi? Batu apa ngelangi? Batu apa ngelangi? Jangan nih. Apa? Dongkang. Uling sepeng ci petawang cangé. Apa basangné gedé, pajalanné kecok-kecok, kulitné kakak gitu, takut cici. Iya, dongkang, jawabnya. Tawang. Apa? Mati. Uling di sepeng ci petawang cang. Apa dong, sini, sini, buah gede, kok ngarit cek lagi. Bébék kan kuda pedalo. Lima. Sing nak apa? Ah, to né medal to. Pelih to nyaut to. Maan tiang munggah sik to. Alih bungut ci. Héi, awak ci gumi dija né? Macam-macam cai to. To orang ci banci macecingkal to. Bener ada ci banci. Ini koné tiang takon menjawab, eh. Aduh. Cil, ya. Lar, yén kéto anggon ci macecimpedan, sing kéto carané. Ini nak macecimpedan, ini penting. Wah, ada contoh ke masyarakat orang ci. Dengar, Cil. Apa muncukné barak, awakné selem, yén kocokang makecot. Oh, dia nyorok, eh. Nyorok. Aduh, cara cicing sama yéh. Jelék-jelék. Awak mana jalan jorok orang, Cil? Nak ngupin semprong. Léh. Nak, oh, minum Aqua. Léh. Mana, silakan. Mana, Bi? Coca-Cola. Hah? Coca-Cola. Coca-Cola. Coca-Cola.